ja siin ei ole piiratud ei avaliku ega erasektor, et see on siis nii avalik kui erasektor, aga reservatsioon on siis olenevalt nendest diskrimineerimistunnustest. Mida siis voliniku kantseleist, millist abi saab? Eelkõige kodanikud saavad nõustamist, tasuta nõustamist ja voliniku kantseleis abistab ka kaebuste esitamisel. Ning üks võib-olla teema, mis ka järgmistel aastatel voliniku kantselei ees seisab, on see, et üritada Eesti õiguskorras sisse tuua võimalust, et volinik ise või siis keegi tema kantseleist viib diskrimineerimise asja kohtusse. Kuna diskrimineerimise asjades on väga tihti kannatanu ei ole valmis asja ametlikuks ajama, ta ei ole valmis kaebust esitama või siis, kui ta saab ka nõustamist ja on valmis näiteks voliniku kantseleisse mitteformaalse avalduse esitama, kuna meil avaldusele mingisugused vorminõudeid ei ole ja menetlus on lihtne, siis edasi selleks, et veel kohtusse minna, et kahju hüvitamist saada, et selleks on valmis siiski väga vähesed inimesed. Ja ma arvan, et see lähiaastatel ei muutu, et see on ka Euroopa riikide praktikas nii, et diskrimineerimise asjades on väga kõrge siis see arv, kus inimesed soovivad üldse midagi teha, et oma õiguste rikkumisele siis mingisugust reaktsiooni ametlikult otsida. Ja kaebusele siis annab volinik õiguslikult mittesiduva ekspertarvamuse, kus siis väljendab oma seisukohta, kas toimunud on diskrimineerimine või mitte. Mittesiduv, see tähendab, et ei saa kohustada diskrimineerijat lõpetama diskrimineerivat käitumist, vaid pigem on see arvamus siis selleks, et sellel kodanikul kannatanul oleks teatud kindlustunne või tekiks kindlustunne, et selle asjaga tasub pöörduda kohtusse või töövaidluskomisjoni ja siis nõuda näiteks kahju hüvitamist. Ja siis veel voliniku ülesannetest, samuti siis voliniku kantseleis me nõustame riigi ja kohaliku omavalitsuse asutusi ning võime teha ettepanekuid õigusaktide muutmiseks. Muidugi eriti viimane ülesanne nõuab seda, et on ka võimalus süvaanalüüse teha õigusaktide kohta. Samuti on seaduses tegelikult ka võimalus, et volinik peaks uurima erinevate õigusaktide mõju siis nendele erinevatele sotsiaalsetele gruppidele, olgu need rahvusvähemused, 2 kõige suuremat sotsiaalset gruppi, mehed ja naised, seksuaalvähemused. Et seni siis 5 esimese selle institutsiooni tegevusaasta jooksul neid analüüse on tehtud minimaalselt või need on olnud väga põgusad. Siin on siis erinevad põhjused, peamiselt vahendid ei ole selleks. Aga ma loodan, et tulevikus, kui kantselei suureneb, kui tuleb inimesi juurde, kui eelarvest kõigepealt vahendeid selleks eraldatakse, et siis on võimalik ka selliseid uurimusi teha ja sealsest võib-olla peaks ka ilmnema täpsemalt see, et millised on need kõige marginaliseeritud grupid Eesti ühiskonnas ja kas on näiteks ka õigusakte või mis siis võib-olla põlistavad ja kinnistavad seda ebavõrdsust. Ja siis lisalugemist juba nimetatud kogumikus Teel tasakaalustatud ühiskonda, kui ma ei eksi, see ilmub juba selle aasta novembris. Seal on siis mitmesest diskrimineerimisest artikkel, minutilist hinnangit. Minuga saab kontakteeruda siis
e-aadressil ja samuti saab helistada voliniku kantseleisse. Aga ma hea meelega vastaks küsimustele. 10 minutit on aega. Kui kellelgi küsimusi, siis nüüd on hetk neid esitada. Et kui selles mõttes olgu küsimus diskrimineerimise kohta või siis selle kitsamalt mitmese diskrimineerimise kohta, et need ei ole lihtsad teemad. Vabalt võib ka mingisuguseid konkreetseid näiteid tuua, kui teil on kahtlus või te olete oma töös kokku puutunud mingisuguste kaasustega, et me võime neid siin arutada. Selline küsimus, et kui on asutuses ette nähtud preemiat tööstaaži pealt, aga on tegu lapsehoolduspuhkusel olejatega, kes on näiteks olnud järjest lapsehooldusel 3 lapsega päris mitmeid aastaid, et kas seda tuleks käsitleda ka, nendest tööstaaži tegelikult jookseb, et kas nendele tuleks preemia määrata nagu samamoodi nagu kõikidele teistele, või saaks siin nagu eraldi käsitleda ikkagi seda konkreetset tööaega, mis aja sa reaalselt oled tööl siis olnud või viibinud? Kuidas sellesse suhtuda? No ma võin vastata paari teise sarnase kaasuse pinnalt või see, kuidas seda on lahendatud siis kas Euroopa Liidu kohtus või siinsamas Eestis näiteks voliniku kantseleis. Et põhimõtteliselt see, kui naine või mees on lapsehoolduspuhkusel, siis näiteks ka pensioni arvestamisel peaks see aeg minema siiski tööstaaži hulka. Et ma vajaksin teadma võib-olla rohkem asjaolusid, aga üldjuhul ei ole siis puhkused sellised, sest lapsehoolduspuhkus on lihtsalt üks puhkuse liik. Ei ole see piisav põhjus, et öelda, et see töösuhe on lõppenud, ta ei lõppe, ta peatub ning samamoodi me ei võta ju teisi puhkuseid arvesse tööstaaži arvestamisel, et neid maha saab kuidagi arvestada. Et üldjuhul ma ütleks, et selline esimene vastus, mis tuleb pigem see lapsehoolduspuhkus peaks minema tööstaaži. Ja üks kaasus, mis veel voliniku kantseleis on olnud arutlusel, on ka atesteerimised, et Eestis on olnud siis juhtumid just haridustöötajatega, kus on selleks, et üldse kõrgemat atestaati taotleda, on siis teatud nõue, et inimene peab olema näiteks viimase 5 aasta jooksul töötanud teatud ametikohal. Ja nüüd, kui me võtame arvesse, et eelkõige naised jäävad lapsehoolduspuhkusele, siis võib öelda, et see nõue võib kaudselt neid diskrimineerida sellega, et neile on seda nõuet lihtsalt raskem täita. Aga see konkreetne asi on jah, et siin ei ole arvamust, et see lahenes iseenesest, et siin oli üks atesteerimiskomisjon, kes siis arvas, et see lapsehoolduspuhkus katkestab selle inimese näiteks 5-aastase staaži nõude, ta peab hakkama, tuleb lapsehoolduspuhkuselt tagasi, tal hakkab see staaž uuesti jooksma. Et alles siis järgmise 5 aasta pärast saab uuesti seda atesteerimist nõuda. Thank you. I'm the new Dutch ambassador here in Tallinn, so I take the liberty of asking a question in English, although perhaps I should do it in Estonian, but I'm not there yet. Very interesting conference, very important topic. I think there were 2 or 3 actually excellent introductory briefings. I have a question about a point made by Mr. Musnieks in his introduction. Perhaps it's not fair to ask you the question, although I'm also interested in your answer. Mr. Musnieks
insisted in one of his points on the worrying trend, if I quote him well, of rather the right to integrate for immigrants to a duty to integrate for immigrants. And now integration was not very well defined in the speech, but since he also made a remark later on right-wing populist parties, and we have, according to your definition, at least one party in the Netherlands who recently scored well in the elections, 1.3 million voters. My question is, and it's all about balance, of course, and I agree with most of the points made by you, but is it still not reasonable to ask from immigrants, whether you call it duty or otherwise, but to ask from them to integrate in terms of, for example, let me be more specific, language, that they learn the language of the country they want to work in. That doesn't go for diplomats, of course, because they have the duty not to integrate in your society. So that's the first question. The second question is also a point made by Mr. Musnieks, the phenomenon of stateless children still being born. I don't know to what extent that is in part of your portfolio, but I would be interested in your answer to his question. How is the situation here in Estonia? How do you see it? I will maybe have my comments first, and then if you want to add something. Well, first of all, the issue of stateless children, it does fall in the competence of commissioner in case, if it's even indirectly, there's a doubt that there's an issue of discrimination on the ground of ethnicity, but not citizenship. There may be cases where nationality, where the citizenship issues are in fact bringing out also issues of maybe indirect discrimination on the basis of nationality. Until now, we don't have any case law on that, but it would fall in the competence of the commissioner. I know that the legal chancellor are very respectable legal office where legal remedies are offered to citizens, have been in the previous 1 or 2 years dealt with this issue, and mainly maybe raising the question of this, whether we should be not so much patriots of our nationality and the state, but more our constitution. And I think their legal chancellor is referring to the issue of the stateless children. So I think, and this is also answer to your question, Estonia is now more willing to start to discuss this issue of these 2,500 children.